Bonjour. Je vais vous lire un texte que je vous ai déjà lu auparavant, mais pas dans les meilleures circonstances. Donc, je vais me donner une deuxième chance. Euh, je pense que je vais même vous lire l'introduction. Je suis un chemin. Je suis un chemin de rosier. Je suis un chemin de colosse. Je suis un chemin d'olivier, de bacchus et d'éros. Je suis un chemin de mains lacées. Je suis un chemin de joie sereine. Je suis un chemin de cœur tressé. Je suis le chemin de la peine. Je suis un chemin malfamé. Je suis un chemin affamé. Je suis le chemin des épiphanes, le chemin des tziganes. Je suis un chemin de printemps. Je suis un chemin de la croix. Un chemin des grands vins, un chemin vers la joie. Je suis le chemin des enfants. Je suis un chemin de voyage, sur la grande avancée, sur la route des sages. Je suis un chemin de rosier. Je suis un chemin de colosse. Je suis un chemin d'olivier, de bacchus et d'éros. J'ai écrit ce poème-là quand j'étais en France. J'avais une amie qui s'appelait... Curieusement, elle s'appelait elle aussi... je sais pas si je devrais dire son nom, mais elle s'appelait, en tout cas, un nom que vous connaissez. Mais c'est bon, c'était une amie. Alors voilà, je vais passer à la deuxième partie que j'ai aussi écrite en France. Donc il y a à peu près 10 ans de ça. C'était des chansons. C'était pas destiné à être peut-être chanté éventuellement. Le banquet. Dans les fleurs de la nuit des temps, de vieux dragons aux grottes anciennes, les fleurons des armées humaines, dans nos veines coule le sang. Le cœur humain dans une caverne, le labyrinthe des artères, on crie est-ce que la vie est vaine quand coule le sang par terre. Au gré du grand mystère, Job ne peut que se taire, chanter, chanter, chanter. Le cœur dans la poussière, la douleur monte à Dieu, du bas du cœur au bas des cieux. Terre aux belles races, ai-je laissé ma trace sur ta peau profonde? Un homme en cravate questionne la fin du monde. David et Goliath, de l'âme un autre psaume. Écrit en une nuit, entre deux ennemis, la beauté est enfouie aux cigales en été, en hiver, aux boissons de la nuit. Du haut de quelques rocs, du haut d'un bouclier, l'espoir est mon auroch, lions aux pattes liées. Mon cœur est volatile comme un vieux coquillage, quelque nouveau fossile attendant sur la plage. Un oiseau envolé, une fleur du désert, comme un trésor volé, cueilli à l'éphémère. Un joker déniché dans un paquet perdu, le cliché écorché d'un homme disparu. La bête de velours, un criminel amer, pied dans un piège à ours, un homme à la mer. Une pierre qui roule, un phare qui s'éteint, un jardin qui s'écroule, suspendu au matin. Un bel épouvantail au milieu de la foule, ton cul dans de la paille et mon cœur qui roucoule. Une pluie de raisins, une armée de colombes, le fond d'un magasin, une crypte profonde, une simple bougie, meurtre en nuit rebelle, une ville endormie sous les yeux de la belle. Enfin l'arme du crime, crevée de poésie. Hamlet et son escrime, l'homme et sa magie. Mais que se passe-t-il? Je tombe sur une île, sur un grand archipel où la beauté m'appelle. Mais que se passe-t-il? Mon âme volatile voltige de ses ailes et m'appelle le ciel. Artiste naufragé, mon visage a changé, j'ai perdu des cheveux, j'ouvre enfin les yeux. Suis-je en pays connu, dans un endroit hostile? Suis-je habillé ou nu, dans quelque Tchernobyl? Sur un mât attaché, suis-je en proie aux sirènes, dans un pays taché de gras géants obscènes? Sur un vieux rocher, sur quelconque carène, sur quelconque bûcher, dans quelconque arène, dans un lieu barbare au creux de Disneyland, au fond de quelque jarre, dans quelque no man's land, me suis-je évanoui tombant du haut des airs, au rouge Sinaï, au feu de Lucifer, tombé des stratosphères d'une âme repentie, du haut d'un sanctuaire, au cri de la pitié? Est-ce la sainte Église, l'astre d'un frigidaire, ou la terre promise sur un vaisseau de pierre? Suis-je dans la tourmente, aveuglé de soleil, dans le lit d'une amante, attendant le réveil? Dans les bras de cyclone ou aux pieds d'une reine, aux lèvres d'Amazone tout décorées de chaînes, au large d'un abreuvoir, aux cuisses de quelque puits, dans l'atmosphère noire d'où la lumière luit.
Au banquet de Platon, dans la grotte profonde, éclairée tout au fond, gît la fresque du monde. Entre le monstre et l'homme, le cœur et la raison, le désir de la pomme et l'amour des saisons. Entre l'homme et la femme, entre la femme et l'homme, entre le corps et l'âme, Jérusalem et Rome, entre combats amers et victoires sereines, entre la terre, la mer, entre les joies, la peine, tous les chemins convergent à la même rivière, un flot où l'homme vierge rejoint l'âme des sphères. Et je suis comme empli d'une ivresse profonde, sur mon âme aucun pli, mon âme comme une onde suit lentement les flots vers la bouche du monde, laissant son doux fardeau entrer dans l'antre du ciel qui nous sonde. Balle de mer. Le fond des cœurs, le creux des mers, une rancœur et larmes amères, robe d'hiver, belle nana, un aquarium de piranha, la marée basse, une murène, une étoile sur la carène, quelques coraux, quelques statues, drames moraux et meurtres nus, vitres brisées, un baldaquin, qu'y a-t-il d'autre au ventre du requin? Monstres de mer, chevaux anciens, trésors de guerre, c'est l'or des Phéniciens. J'ai écrit ce poème-là sur un bateau entre Aix-en-Provence et entre Marseille et la Corse. La courtisane sur un plateau, quelques hors-d'œuvre et l'enclume dans l'eau, dans son veston, dans son haleine, son portefeuille, c'est le sexe ou l'écueil. Gonne et argent, du whisky blanc, une sirène, un corps de femme, et tout cet or au ventre des alligators. Des seins géants, un paquebot, qu'y a-t-il donc sur cette île sans peau? Un ciel ouvert, 1000 caresses, 20 000 lieues sous des cales perverses. Un archipel à l'eau de fruits, peau que l'on pèle comme on pèle une nuit. Quelques espoirs et quelques peines, et les courages au ventre de la baleine. Un orage et 1000 lits, fuite à la nage, à l'hôtel Ophélie. Une lueur dans la tempête, quelle est la bête qui fait naître la peur? Un papillon, la vague amie, un battement d'ailes au ventre du tsunami. Couteaux aux dents, fameux pirates, putes et rates se jettent au vent, au ventre de l'ouragan. Perles de drame et l'Amérique, un pique-nique en ce doux Titanic. Le Minotaure et l'homme fier, le grand naufrage sur l'île de Cythère. La beauté pour une citadelle, la guerre pour l'amour d'une mortelle. Ville détruite, rêve perdu, la folle fuite par une mer ardue. Ville rasée, rage des naufrages, quelle est la clé? C'est la foi des croisés. Ramez encore, nègres et slaves, vivants et morts, sur des vaisseaux esclaves. Nouvelle terre où l'âme accoste et va mourir sur de vieilles Écosses. Déjà le vent des prophéties ramène au temps ceux qui avaient menti. Quelques déluges, tout est aux chiottes, phoque Kyoto, entériner l'Atlantide. Mère mémoire. C'est d'une femme que vint le nom des Hélènes. Le premier musulman fut une musulmane. Jésus sans une mère ne serait pas humain. Plus grande que la France fut la petite Jeanne. Si on dit que les Grecs avaient pour femme haine, Athéna n'était-elle pas guerrière de sagesse? Sappho n'était-elle pas la plus grande poétesse? Et Maïa abondante, tandis que Zeus obscène? Artémis ne se met-elle pas le grain de la vie? Aphrodite n'était-elle pas ce qui les choses lie? Oublie-t-on que Rachel fut une prophétesse? Or jamais on n'admit une femme rabbie. Et combien de femmes ont régné Vatican? Combien de femmes ont percé l'Église? Aurait-on oublié la Sarah de la Bible, que la plus grande apôtre du Christ porta le gant? S'il y eut Sainte Claire, Sainte Catherine, Sainte Anne, et si ce fut des hommes qui condamnèrent le Christ, et si à son tombeau il n'y eut que des femmes, peut-on dire pourquoi l'Église la condamne? C'est parce que c'est Ève qui mangea le fruit, c'est parce qu'elle est faible, c'est parce qu'elle est nuit, alors que l'homme est force et clarté et lumière, et parce que Dieu fit l'homme et l'homme le fit père. Et si la femme porte voix à la présence et que l'homme, faible de ses désirs, s'il la met au couvent, et si c'est bien la femme qui croque à la pomme, c'est parce que c'est l'homme qui fut le serpent. Et ainsi on transforma mère mémoire, et l'homme devint roi et inventa l'histoire. Et voilà. Je peux continuer aussi. Mais bon, on va terminer avec celle-là que j'ai déjà faite autrement. Histoire du monde en 21 couplets. Naissance d'un pécheur, avènement d'un Auguste,
Le Vésuve, irruption, c'est l'ère du poisson. Venu d'un panthéon, érection de Trajan, Jérusalem fond, c'est la diaspora. Partition de Mani, la Chine en 3 royaumes, l'Orient, l'Occident, le grand Zarathustra, le grand empire Maya, grand empire de Gupta, la Chine voit Bouddha, Constantin voit la croix, Rome tombe de bas, Saint-Jérôme, la Vulgate, Clovis roi des Francs, les barbares s'éclatent. Naissance de Mahomet, les premiers vikings, la Chine se remet, Byzance dans le ring, le bon roi d'Agobert, dynastique Tang en Chine, l'islam devient prospère, la règle bénédictine, montée des Abbassides, les morts en Espagne, Afrique et Fatimide, montée de Charlemagne, l'âge d'or au Japon, arrivée des Normands, Maya au Groenland, Vikings au Yucatan, le Saint-Empire germain, expansion des Mongols, le premier Capétien, Cordoue sans alcool, les barbares à Terre-Neuve, Guillaume le Conquérant, les croisades s'abreuvent et la poudre à canon, prise de Saladin, fin de l'Empire Toltèque, les Templiers sont saints et font face à la Mecque, Marco Polo qui rame, François parle au soleil, Notre-Dame de Paname et le grand Gengis Khan, la guerre de 100 ans, divine comédie, les papes en Avignon, la peste fait des petits, l'Empire Inca est grand, Constantinople clenche, Jeanne d'Arc à Orléans, la grande Renaissance, fin de l'Empire Inca, la course aux Amériques, les Turcs, Martin Luther et la Reconquista, la guerre de 30 ans, Champlain fonde Québec, Louis XIV et le vent, l'impérialisme au bec, le Boston Tea Party, la prise de la Bastille, Paris cède l'Amérique, Bonaparte en Égypte, l'empereur des Français, les guerres de l'opium, on vend la Louisiane, le canal de Suez, Hitler contre Einstein, l'Italie, l'Allemagne, le Japon, la Russie et les États-Unis, les désastres naturels, la chute de Babel, l'homme qui se rappelle et l'homme qui s'éveille. Bon, après ça, j'ai lu le reste, Quand la Terre sera ronde. Je vais terminer sur ça, puis je vais, je vais terminer, je vais faire suivre dans d'autres poèmes pour tout mettre mes poèmes en ligne, comme ça. OK. Première partie.